Tcie wytny jest jak dzejów dych, co w tobie sam przezyry. Błeslyde wdyr i rodnych łych, wespół z tobą łymiry. Tcie wyrtny jest jak na jugun, do widu do słońca. Te się rok mdześ brzemia, jak złun, na wiedną bez końca. Z każunu miłce wejcy syńc i znikwic chcę do nydzi. Le me, ce dumę w pałac przyńc i w piersi sadnąc rydzi. Te słowa mistra Jona Trybcika stały so symbola zachowania i rozwoju Kasiepścimłewe. One tysie dałe nazwa konkursowy, jakie w późniejszych latach przejęła so jakno rodny Młewa. U jej początków stojle tej mistrowie Kasiebizne, Łykrom Trybcika, Izabela Trojanowska, Lech Buntkwewści, Aleksander Labłyda i wiele innych. Takie była łydba organizatorów, żeby wypromować kasiepską pumerską literaturę. Dzieło to wykonale młody wnęciarz zejrze z pięknych stron Łykłeligłe Chmielna. Jak powstało zrzeszenie, no pierwej Kasiepści w Chmielnie, a później kłęła zrzeszenia Kasiepskiego Pumerścigłe. Pewno dzonka temu Tyśkusk wpadło na to, a właściwie na to wpadło członkowie jednego kłęła. W 1973 roku działać szkolny błeżestować z tej szkoły, jak my w tej chwili jesteśmy, spotkali się w Uncińszczyjace, żeby założyć kłęło zrzeszenie Kasiepsko-Pumerścigłe. Zakładał to Jan Piepka. Chyba i na trzecim ogólnym zebraniu ma ustal plan pracy. W tym planie pracy było po raz pierwszy napisane, że będzie organizowany konkurs prozy i poezji Kasiepsko-Pumerszczyzny. Pierwszy konkurs odbył się właśnie w Błażestowie. Pamiętam nawet dziecko, jak mnie wtęcia zgada, była to zypa z kryszków Aleksandra Labudę. Mister miesił w nezypce, miesił i dmuchył, ty rzekła krasieny. Ta zypa wą wiero nie szmako. Kłe zypa z kryszkie dobre, ale doch nie dla mistra. Serknął ci lełośk i się do swojej rebłety. Mnie so zdaje, ta kreśkłe wyzypa mnie często pomiot zadopiła, byłem zabyć u ryrce w piecku. Ale na trafunk zapytum. Chcele wy ten pieck z ryrką czy bez? Kławeczkę ledą z ryrką. Babo, ty to miała zary rzec, tery je za późno. To bez wątpienia wielka promocja i temu tak takim wielkim oddaniem my się do tego przygotowujemy. Takie tery, ale musi rzec, że kiedyś było dzili głęży jak dzys. Rządcowie gminy nie przeszkiedzali, a nawet pomagale. Za to przeszkiedził system państwowy do tego stopnia, że recytowane teksty musiały przechadzać przez cenzurę. Równak wielkie miłuta do Kasiebizny dobyła, a chęć do roboty sprawił, że wnet nadzieja rozrosła się na cały karteści powiat, a tej region. Konkurs z tył corocznym sianto rodnym Młewe, na jacie zjeździele rozmaite mistrowie. Z nima miele leżność co spotykać co roku najlepsi recytatorze, dobywcowie eliminacji szkołowych, gminnych i powiatowych. Tyłe jurora małe psędzycele ma byle i Trepcice, i Bątkweści, i przez wiele lat Drzeżdżon, on był przydnikiem. Przeszle do mnie dwa biały kupie. Cożwa płewita, dresze dwa. Dumwa ma świecona droga, niech sopelą długłe na tej drodze bieły. Przeszłe do mnie rys młodre ci zrzeta. Cożwa była tak długłe. Dwa, dresze dwa. Dumba ma na droga moje nowe buty. Na tą długą, białą drogę piaszczystą. Przeszły do mnie rys dwa jezora zgladu. Coś was tak długłe, przeja cele moi. Dumba ma moje łecie, na samo głoboci dno, żeby wam jaca łedmi na pamiątka. Prezentowano w tegorocznym konkursie bardzo wiele utworów świętej pamięci Janka Drzeżdżona. Właściwie ten konkurs był jakby hołdem złożonym temu wielkiemu człowiekowi. W innych latach były wspominane następne pisarze i dzieje, jak przykładowo Izabela Trojanowska, wielolatny juror, chterny głos dzonka relacjom w programie Rodne Zemia, możemy sobie przepomnieć. A to gwiazdka koncertu laureatów konkursu Rodnomowa, zarazem najmłodsza z recytatorek, Ania Mach z Kościerzyny.
chcą budować nowy budynek. I dlatego przewiózł płela 2 barowieldzie kamy i 5 peżno misi. Doma zladowuje złezu, wzół syciero i chcą je tuc. W nim ciu, jak jeden z nich płakał, tej rzekł do białci. Ciu, jak ten kam płakał, te jest wiele łeba rchniały, rzekła białka. To nie możebno, żeby kamy płakały. Co myślicie o tym konkursie? Czy on ma dla Was jakieś znaczenie? Czy zachęca Was do zaznajomienia się z literaturą kaszubską? Owszem, ja się interesuję, czytam książki, czy to poezję, czy jakieś baśnie stare, ale czytam kaszubskie, wszystko, co się da. Ja tylko czytam baśnie kaszubskie. No ja czytam poezję Trepczyka, która bardzo mi się podoba, no ale przed konkursami nie czytałam tyle, co obecnie. Ja czytam wszystkie książki, które są pisane w języku kaszubskim, ponieważ interesują mnie bardzo i cieszę się, że takie książki są w ogóle wydawane. Nie dość, że czytam, to jeszcze tworzę po kaszubsku, próbuję. Dzys Dorota Prochopie-Wilciewskie jest znaną poetką kasiepską, autorką tomikły Petpierzna Dobrygłe. Jest bardziej znany przede wszystkim przez swoje 3 tomici wisztów je Ida Ciaja z Dodomowejnta, kiedy zbelna recytatorka, laureatka cielorodnych mechów. Młeże, nie wyrzekły. Westrzatk, ukryty wstydni łeciów, zatkuj wieka meslów. Sygnij rąką, łebudź czyjś słony, przestrzyj sa, ci chcesz i kłeta, wchytyś w moje mesle. To była dla mnie bardzo ważna robota. Była dla mnie ważniejsza jak nauka w szkole, jak jedzenie, jak picie, jak odpoczynek. Była dla mnie tym, czym je left dla dziecka. Ja tu też rywalizowała z moją koleżanką Marią. W 7 klasie szkoły podstawowej łebie zajęły pierwszy myl i bardzo z tego cieszyły. Później występowały razem z Marią w szkole średniej, w liceum, a wtedy przyszedł czas, kiedy zaczęła robić to, żeby przygotowywać uczniów, moich podopiecznych i muszę przyznać, że chmielno stało mi w pomocy, jak myl, że jedno znalazła, że człowiek sobie ladzi, że było wiele dobra i jest tu ciała bardzo swojskie. Moim szkolnym, który mnie przerechtowił na ten konkurs, był Franciszek Rzeszewicz, a później, czy jest to właśnie uczyła w szkole Strzydny razem z Jolą, ty naszą szkolną, która nama wpływa, Kasia Biznał, była pani Basia Pisarek. My jeś prowadzała właśnie taki zespół, Skrenorde co nazywał. Oni same się mają raz spłyszczyć do wunny. To, co to rozchudzało, łepuga. Każdy z nich gadał, że je łepuga mudłek się wełna. A te coś tridają na całą wies. Juce mogę zaro przeprowadzać moja puga. Wrześciu tuna. Niech je jak chce, ale zariam schliwa weprowadza. Mój kład, mułusie, płe jednym z kuździk łebłeku. I mu ty ślecie, w nocy jak we wągliści. W dzień płe jednym streczku, mu w kużdechnim łeku. Mój kład, mu nos, sami głębiotku. Memka mnie goda, knypie kłechany, musisz coś robić, skłyń dłudzi z paniem. Kto by to widział tak dłudzi z pani? I taci dłudzi weligiwani. Kłędzią dać spic, a świnią jest. Niemdzesz robił, niemdzesz mił nic.
noc. Ja gadam po kaszepsku z dziadkiem, z tatkiem, a mama jest miasto, to ona tak nie gada po kaszepsku. Ale ja jej nauczę jeszcze parę lat. Z tych, co przyjeździli, tyłe i gedele wierszte, czy proza, to są tery szkolnowie, to są dzieje, to są poece, pisarze. Przez te lata wszyscy ta rodna mływa kaszepskie. Myślę na łebie, można śmiało rzec, te suce młodych ledzy. Ona wlazła do szkółów, ona wlazła do questów. Z każdym becim tu w Chmielnie mają świadomość, jak gdyby kaszepsku. Z każdym rokiem wzrastała, bo muszę sobie przyznać, że ja tak od malinkości po kaszepsku nie gadałam, ale właśnie przez to, że brałam udział w tych konkursach i potem poszłam do kaszepskiego liceum, to język kaszepski stawał mi się coraz bliższy. Tu wiele ludzi przyjeździ z innych stron. Jak letnicy przyjeżdżają, to my sobie musimy pogadać, a oni nic nie rozumieją. U nas w szkole kaszepskiego uczy się niewiele dzieci, bo oni myślą, że to jest taki język, który oni nie chcą dalej, żeby w inni gydale. U mnie nikt nie gydy, ale mój stark z moją starką troszkę gydają i od nich jest to głównie uczyć tego języka. Mnie ten język ciekawi, bo oni bardzo tacy fajni. To są nasi kojarzenia i Kaszeby są bardzo pięknym krajem. Każdy powinien ten język znać. Moi starkowie też fajnie gadają i mój tatko, jak spotka swojego brata albo siostrka, to wtedy oni też gadają po kaszepsku. Wszędzie, czy to gdzie jest w innym miejscu, czy obojętnie gdzie. Jem ze szkoły z Lomberga i faktycznie w mojej szkole są takie konkursy organizowane kaszepscy, ale to są po prostu takie eliminacje międzyszkolne, a żeby później przykładowo pogadać z tym osobą po kaszepsku, to jest naprawdę ciężko. I w Lombergu mam plus jednego taki kolega, on jest w sumie nie z Lomberga, ale do Lomberga chodzę do szkoły, z którym obojętnie czy się spotkam na miejsce, na najbardziej ruchliwej ulicy, a i tak gadam po kaszepsku. Żeby zachować kaszebizna, jest takie moje zdanie, że trzeba by dotrzeć do młodych ludzi. A młodzi ludzie są pod wpływem kultury masowej, radio, telewizja, wszystko, internet. Nie bez ciebie smutno jest, choć na jedno ze mną snę, na ma Bóg sobie ten. Wierowzmocnienie miłota do kasiebizny i zgłębienie znajomości rodnej mływy wśród młodych to są płeprawdze najważniejsze walory konkursy. Ale jest wiele innych, jak choćby poznawanie łekoległe, sneżych mylów Szwajcarii kasiebści od strony Lundy, ale też zbyta. Każdy chwila i plac jest dobry, żeby jeść spryfować swoje przerechtowanie do finałowego występu. Piękno jest ziemia Kaszeb. Widzisz ją wszędzie. Tam, gdzie to jest. W Hecze, Łegrodze, Lese i w Płelu. Wrażenia są ogromne, ponieważ pierwszy raz jestem w Chmielnie na konkursie Rodno-Mływa. W drugiej klasie też byłam, w Wejherowie, ale teraz to jest naprawdę ogromne przeżycie. Bardzo mi się ten język spodobał, a również dlatego, ponieważ moja babcia mówi po kaszubsku, a ja tak za bardzo nie umiem, więc chcę się douczać tego języka. A tej zabawną robotę zdają nieślepsi Nydgrodę. I te główny konkursowy i specjalny, na przykład od wójta Chmielna, przydnika Radę, ci gminy Siemłot za najlepsze wykonanie dokazy poety Alojzego Nygla. Ale Nydgrodą, tyś wielgą, są z indzenia zasłużonymi ledzama. Często tyma chterny lełystywają we wspominkach, jak Leukadią Trepcik, Gertrudą Wanserską, czy choćby Maceja Płażyńskim, marszałka Sejmu, który w 2000 roku łebił patronat nad rodną Młewą. Z lokalnością, z tym, co jest bardzo tradycyjne, co bardzo mocno zakorzenione, no, było raczej sprawą, na które władze patrzyły bardzo ostro i bardzo niechętnie. Jeśli w tamtych czasach udało się utrzymać własną tożsamość, to tym bardziej niby powinno się utrzymywać ją teraz. Jest to konkurs bardzo ważny, konkurs po prostu, który bardzo mocno podkreśla to, co jest istotne, bo język jest bardzo ważny dla wszelkiej tożsamości.
w jakiś sposób w języku wyraża się to, co jest duszą. To, że ten język nie jest tylko językiem takim codziennym, ale również trochę odświętnym, to jeszcze bardziej go nobilituje. Bez wątpienia nadgrodą jest dobry wycena wysądze celów. Mistrów i wyciałych kasiebizna, choć gwes jeść wertniejsi są ich wskazy. Te niery słystywają na całe rzeczy. Wiele młodym ludziom pomogło i tak wiele. Z dnia coraz więcej recytatorzy szkolni sięgają po repertuar współczesny. Ja też widzę w tym konkursu, że piosenki, jak żeśmy uchwalili nie tak dawno, mają jakiś wpływ i to dość pozytywny wpływ na wymowa, na kulturę słowa kaszepskiego. Ja patrzę na to, jak już z punktu widzenia mojego fachu, jak oni to robią. I to mnie cieszy, jak to wszystko razem połączone. I literatura, i dobry kasiabiznały, i to zaangażowanie, to mówienie łatwe, z westrzodka, z wątpiów, jak to po kasiabsku beżeć, to jest to pięknie. To jest bardziej wyrobiona kasiabizna. Wiele jeszcze jest i do mocy. Tu trzeba jeszcze więcej stare, też to wiele zanalegało tego, jako jest uprawiona kasiabizna doma, jaką ta kasiabizna mają też opiekunowie szkolni w szkołach, jak w szkołach język kaszebski będzie szerzej i lepiej uczony, ty i kaszebizna będzie są lepiej. Na rezultat nie jest trzeba długo czekać. Każdego roku konkurs jest bardzo udany, a nie wizna coraz wyższy. Tyś dzonka temu, że darch powstawają nowe dokazy kasiebskiej literatury, docie istnienie rodne mowy, bardzo podskicuły twórców. Czym jem, że mojego rzec jo. Z rękopieskły nad sztrundem młeża i lasto drżucem na jesenny wietwie. Wytwórcy są po to, żeby pisać. Sami nie darwią dobrze recytować. Wiedzą równak, jak należy to robić. Wisz ten bandze instruować, jakąś belnu własną pływać. Na płeciątk, na bina w lesc. Z drog płyblici małżno znieść. Piers do psiutkły wasztrumywać. Slydk do slydę wapą pływać. Syt i brzach do bena wcegnąc. Łeka do slechińców mregnąc. Wzdychnąc, chrząknąc, gębą mlasnąc, ręką klepnąc, szpirą trzasnąc. Płeca leftem nafylować, a tej snyziu recytować. Ojciec Święty w Gdyni przekazał ma kasiaba, że mamy swój język i swoją tożsamość dbać. I to bardzo wiele wybudzało kasiabów. I nie jedne nama zazdroszczają, że my jesteśmy kasiabi, by chcieli być kasiaboma. I dzieci uczyć od urodzenia, od polipci języka kasiabskiego. I niech żadne dziecko się nie był, powiedzmy, że się nie nauczy po polsku, bo to idzie jest piękny ten język. I on jest bardzo, bardzo piękny ten język, naprawdę. I każdy by chciał nim gadać. I to jest bardzo, bardzo ważne przesłanie nam mało. I teraz widzę, że w rodnym mowie coraz więcej dzieci, co bierze udział w niej i naprawdę to jest bardzo piękne, że ta kultura nasza, ten język się rozwija coraz bardziej. Kto z nich lepsi? Dzemiec wiodro, żyją w zgłędze z Jankiem Piotrem, rzekła strzoda. Zemum do mrowiska, res przeszedł z kłesk. I mrówko, to jest kły prosił cechłe. Ołena, smisna przemikałeczka. Płe priwdze, jest tobą miasta klechłe? Jak tu stoją, rzekł z kłesku. I nie mam nic. No a co ty, bratku, robi w lece? Cie ja mysza pojadło dalek nic, w jedno łeb dzień i noc, nie zdochecie. Maszop sytwy cygnął z głębi. Zdrzi, a tam w ni co sokłąbi. Łe kropnigłe, rogatigłe, przed tym cągiem warczą cigłę. Wrr,
Ojej, ojej, ojej. Kąsk zdziwiony cyrnął pylcem, a ten płetwór buch głekłelcem. Peskłę demknął, kąsec chcał i głos taci z sobie dył. Słuchaj, Banito, jak brzuska płacie, jak zybie sązieto, jak desiałe cutłeły, do nieba sałe nesiu. Łydec knisał, weź do notatcie zyno. Wsiude to najstarce więcej godele, a teraz te młody ledze mniej. Le oni są teraz tego tyś łucią, ale to im tak dobrze na razie nie idzie, a my chcemy, żeby to było jak najlepiej. Dlatego też te wszystkie konkursy staramy się jak najwięcej brać udział. W Msisicach prawie wszyscy gadają po kaszybsku. Takim naszym przewodnim wieściem w Msisicach był święty pomioce ksiądz Antoni Pepliński, ale też są inni jak ksiądz Walkusz czy pan Bartelik. Ja myślę, że to są nawet tak młoda zrobiona, taka siebizna i to tak coraz chętniej, jak się coś pojawi tak łedce, to i ledzy się śmieją i tak zare lepiej, tak jakoś fajno się po prostu robi. Ci tasa chcą ze mną zienić, ty tak edył, że tabę mnie cały zmił sezit, a tery ta nie możesz jednego włoska zjeść. Naś gwystk co pierwy baroryt, bełbe cały swoja anka zit. Płcił gnerzec, płcił ples i gnies, nie mógł dzysy ani włoska zjeść. Myśla są, a czasem mi rzeczą, że z białką je lechłe, ale bez białci. To i je ciasto byle jakże głezi bec nie może. Trzeba ty mieć bucienk na to, że chłop to je głowa, a białka ale nosieja. A prawda je taku, że gdzie się ja skrócy, tam głowa iść musi. Ja mieszkam na Kobelisie w gminie Lenia. Naszym najważniejszym pisarzem jest Aleksander Labuda. My swoje córci, chterna łyci tyś języka kasiepści głowleni Jaromira Labuda. Drzewłe moje, dlecie dys na krzyśskie zuny, znyły wrystyś w zemios chterny jest wyrosły, z lastem łedzelonym, z kłeżyniem złumunym, ze skargu i bólem w siece rozprzeniosłym. Drzewłe moje, wicy w kurnie swych wietwów, nie łycieś pieśni wanoźnego ptycha. In siudzy skórna pieśniu mu kemłe dla twu, a wietwę tnu mrenę, bo je biciem z grzecha. Ma doma giedmy po kasiepsku i oni tyś rozmieją, to ich je jedno łatwiej nauczyć, nasi tym łewe. I czytam peroksuśków tery to właśnie je przeczyta, jak to przódę biwało. Stefana Fikusa to Ksuśko, to były fajne opowiadania, to z biblioteki wypożyczyła. I też belny sporty przeczyta prawie cały. Kłybelny sport tyś jest stałą cichą tego konkursy, nie milsigłe sianta rodny młewe, choć organizacyjnie dość trudny głe. Je wiele bardzo zasłezionych dlejnigłe, stolemów kasiepścich, chterny przez tyle lat dbadzą młe to be w jedno bołu coraz lepiej. Chylo czoła przed tym, ale zamiast co to robili, oni co nie padywali i to robili i ten klimat, co z tyłu w samym Chmielnie był, powodował to, że ta rodna młowa się w Chmielnie odbywa. Coraz więcej uczestników bierze w tym udział, coraz więcej młodzieży. Szczególne podziękowania należą się tym wytrwałym, biorącym z roku na rok udział i organizatorom, a więc szkolnym, którzy na co dzień przekazują swoją wiedzę, swoje umiejętności. Przy okazji tego 40. konkursu Rodny Młewe był taki pomysł, żeby historię tej Rodnej Młewe jakoś przedstawić. I przy tej okazji udało mi się stwierdzić, że Chmielno w Zrzeszeniu, a Zrzeszenie w Chmielnie jest jedno. Czyli od samego początku w 1956 roku. Błęże, królestwo twoje przyjdzie. Do kościoła stegna moja, chcę co dzień z płeciką ciebie.
Bodzele w jedno włelu Twoja. Takłe na ziemi, jakłe w niebie. Żeby kaszebizna była na co dzień. Dlatego, że to, co jest nasze, to, co jest rodne, to jest też i piękne. I właśnie w tej codzienności trzeba rozumieć, widzieć to całostne życie. Łe starków, mece w strójłe blecie me buśny. Ziem zaś sklenia jak gwiazdów tryj, jak słońca wid weśny.